ziang tluk ih a ṭhami a si khalle, meeting timi hi a ṭhami hmuahhmuah kha famkim ṭheh hi a si lo. A ṭha lo zet ih kan ruahmi khal kha a cang suak. Himi cu kan tuah ding, tuah suak ding thil ah a cang ṭheu. Hruaitu in ziangtin thu a ruat ding? Kawhhran, pawlkom, khawtlang, miphun kan hruai awk tikah hin ziangtin thu kan ruat ding ih ziangtin kan hruai ding? Thuruat dan hi phun tampi in a um ih, mi hrekkhat cun amah sungkua le asilole amah phunpi lawknak ding hrangah thu an ruat ih an hruai. Asilole a bulpak lawknak ding hrangah. Mi hrekkhat cun a bulpak lawknak amah ih duhdan te kha a nei ve ko nain, cunakin kan mipi ih ṭulmi hi ziang a si ti kha thlir thiam in mipi kan ṭulmi kha famkim le cang suak dingin kha thu an ruat. Caan tampi ah ziang ruangah meeting kan tuahnak ah kan buai awk ih kan el awk ih na takin kan ṭo awk ti si len, thu kan ruat tikah khan kanmah ih duhdan, kanmah ih vision te lawng kha a ṭha bik ah kanmah tarang lawng kha thupi ah kan ret tikah meeting kan tuah. Cumi thil kha a famkim lo caan ah kan thin a teu, kan thin a heng ih buai awknak, hau awknak kha a suak ṭheu. Pakhat lamah thu kan ruat ih kan mipi hrangah ziang si a ṭha, ṭha ten thu a ruat. Meeting kan tuah, a lawhtling lo, a lawhsam caan ah hin a va poi ve aw tiin kha, himi hi kan hrangah a ṭha zet nan si hi, kan theithiam lo hi maw ti khan kha a rak um ih dung a kir lo. Ziangtin himi a cang suak thei ding ti te kha thu kau deuh in a ruat ih mailam ah pitling dingin kan ke a kar. Asinain mah ih duhnak famkim ding ih thuruattu pawl cun meeting an tuahmi ah khan a lawhtling lo, a lawhsam vete in kha ziangtin himi hi a cang suak thei ding ti kha thu kha an ruat pehpaih nawn lo ih ol ai takin kha an thin a heng mai ih cuti khan to awknak, hau awknak, huat awknak, rem awk lonak pawl kha a suak ṭheu. Curuangah meeting kan tuah, pawlkom hrangah thu kan ruat phot ah hin kanmah ih duhnak, himi hi cu a ṭha bik ti ruahnak si loin, himi hi cu kan mipi hrangah a ṭha maw? Maw keimah hrangih a ṭha ka ti menmi maw? Mipi hrangah hin ziangtin a ṭha, ziangmi a sia a um ti kha a sia a ṭha ṭheh len mipi nih an lungkim maw, kim lo ti pawl khal kha ṭha tein kan ngat thiam, kan ruat thiam a si le kha pawlkom ah thu kan rel tlang tikah hin buai celcel ih huat awknak ding khop tiangin thil kha a suak man lo ṭheu. Asinain mah bulpak duhmi famkim ngah tengteng dingin ziang tluk ih a ṭhami a si khalle, meeting timi hi a ṭhami hmuahhmuah kha famkim ṭheh hi a si lo. A ṭha lo zet ih kan ruahmi khal kha a cang suak, himi cu kan tuah ding, tuah suak ding thil ah a cang ṭheu. A ṭha zet kan timi khal kha tuah suak lo dingmi thil ah a cang ṭheu. Curuangah hi karlak tein na tuan tlang kan si tikah kan thuruah dan, kan ṭong dan, kan pawlkom awk dan hi ṭha tein ralring thiam kan ṭul. Thil ṭha veve sinan cuih thil ṭha veve kha a kal awk veve tikah a pahnih in kha thil ṭha lo veve ah a cang sual pang ṭheu. Anmah taktak cu a ṭha veve mi a si nain, curuangah cuvek thil kha a cang sual lonak ding hrangah pawlkom thu kan ruat tlang, meeting kan tuah tlang, thu rel tlang tikah hin thinsau tein kha a ṭha bik ih relmi kha kan amen duh lo khalle amen si rih ko seh. Mailam ah cun hi thil pawl hi cang suak thei dingin ziangtin ke kan kar ding ti sawn kha ruahnak pitling kha nei ding kan si. Alright?